Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Ukioq manna 2024-mi assammiarsartik inersimasut pissartanngorniunnerani unammineq kingullerpaaq aallartingajalerpoq. Aajuku tassa unammisussat kissassereerlutik piareerput anillakkiartortillu erniinnaq isaatinneqarnissaminnut, tassa Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut aammalu GSS Nuumminngaanneersut piareerluinnalerput. Ippassaani aamma imminnut unamminikuupput, kisianni takuagut sipaangaatsiartut tamarmik. Taamaattumillu nalileruminaalluni ullumimut qanoq isikkoqarnersoq, tassa aamma uani misilittagaqarneq, soorlu aatsaannguaq arnani finalemi takuipput, aamma apeqqutaalersinnaavoq Miilu, tassa ukiut 14 tulleriiaannarlugit GSS finalilerpoq. Taamaappoq aamma una eqqaalaagassaavoq, GSS-imi arsartut pingaaruteqarnerpaat oqarsinnaavugut immaqa marluk, Nukalu Mikilu iligiinnut assut pingaarutilik inissisimasartut unammineq kingulleq ilaanngivipput, isertinngivippaat sipaarlugit. Ullumikkut ilaalerput aamma takussavarput qanoq iligiinnut sunniuteqartigisinnaanersoq. Taamaakkaluartoq takuarput kingullermik unammineranni Nagdlunguaq 4-0-imiusoraara, kinguaraluarpoq. Kisianni upperalugu unammineq tamaat nikallernatik taama aallartinnerlutigigaluarlutik unammineq ajugaavaa målimik ataatsimik. Ja. Ilaatigut målinik arfineq-pingasuni aamma kinguartarlutik immikkoortup aappaani. Taamaattumik nuannerunartorujussuuvoq una finale. Aamma pissanganarpoq målmandini kikkut isersimaqqaassanersut taavalu sorleq aallarteqqaassanersoq. Kingullermik taatsiap aallarteqqaarneranik målinik amerlasuunik immikkoortup siullermi aallartinnerani assut siuapallakkaluarpoq. Tassa aajuku unammisussat isaatinneqalerput takoqqaalaassavagut. Nummer 4, Satya Lundblad. Nummer 5, Leo Pedersen Jørgensen. Nummer 6, Uli H. Jacobsen. Nummer 7, Lars Møller. Nummer 8, Dennis Nielsen. Nummer 9, Vitalius Lennert. Nummer 10, Knud Christian Skifte. Nummer 11, Niels Jørgen Jensen. Nummer 12, Suarsarpu Nathanielsen. Nummer 14, Milan Olsen. Nummer 17, Akudana Kreitzmann. Nummer 21, Akutadam Johansen Kronborg. Nummer 22, Lars Rasmussen. Nummer 30, David Bilutak Sandgren. Sikartuussiorlu siulleq Stine Jensen. Aajuku dommerit sikartussat. Martin Clausen. Stine Jensen aammalu Martin Clausen. Ukiut 13-it tulleriiaannarlugit pissartaasimasut. GSS-iminngaanniit nummer 1, Isak Olsen. Nummer 2, Sten Kleist Møller. Nummer 3, Vicky Akala Heilmann. Nummer 5, Carl Frederik Frederiksen. Nummer 7, Lars Ole Lyberth. Nummer 8, Luca Pilo Heilmann. Nummer 9, Luca Guam Salomonsen. Nummer 10, Guda K. Olsen. Nummer 11, Kalle Fleischer. Nummer 12, Katja Bum Villadsen. Nummer 13, Inuujuk Ostermann Søholm. Nummer 17, Pele Lynge. Nummer 18, Musaanguaq Ostermann Søholm. Nummer 19, Albert Adolfsen Lyberth. Ikiortigalugu Knud Clausen Skifte, Anders R. Kortsen, Malik Jensen. Taavalu GSS-imi sungiusaasuuvoq Aqqaluk Sørensen. Ikiortigalugu Marco Geisler, Lars Dahl, kiisalu Inuk Højgaard. Taamaalillutik tassa unammiussat isaareerput tamarmik siggartussallu. Tullinnguupporlu. Inuiattut erinarsuut pineqarnissaa taanna malinnaaffigeqqaalaassavarput. Tassa aajuku unammiussat piareerluinnarput. Uani tassa unamminermi Miilu pingaaruteqartorujussuusussaapput arsartut assigiinngitsut. Uanga isinni ingammik aamma Nagdlunguaq assersuinerani qeqqaniittartut, Akutaana Kreutzmann, Milan Olsen, Knud Clausen Skifte taakku annermik qeqqani assersuisaaramik GSS unitsinniarsagunikku taakku pingaarutilerujussuusussaapput. Tassa taamaappasippoq. Pissanganarpoq qanoq aallartinnissaa GSS saassussinissaminnut sukkut ammaariaaseq suna atussanerat, qeqqanut saassussisaqattaassanersoq Nagdlunguup nukittuffianut imaluunniit silammut, ukkuuna bakkiatigut pulaniaqattaassanersoq kingullermi takuarput bakkikkut pulaniaqattaarlutik iluatsillattaagaat. Kisianni aamma tassani oqartariaqarpugut Nagdlunguup aamma arsartuminik sipaarnerata nalaani tassuuna pulasaqattaarput. Taavalu uani illuatungaani GSS-ikkut aamma pissanganassaq qanoq assersueriaaseq suna atussaneraat, una unammersuarni takullattaarparput tassa GSS-ikkut sassasillutik pakasaallutillu assersueriaaseqartut taavalu aamma aalassarikkamik mikigaluarlutik ilai assut unammisaata ajornartorsiutigisarpaat. Tassa taanna takuarput kingullermi unamminermi aallarteqqaarneranni Nagdlunguarmiut arsarpassuit katappaat GSS sassasillutik assersuillutik pisarisaqattaaramikkit taakkualu kingunerisaannik unammineq aallarteqqaarmat GSS siuarlualaajupput tassa taanna Nagdlunguup aamma pinngitsoortinniagassaata ilaat unamminerup aallartinnerani. Aajuku. Tamarmik piareersarput. Piareersarput. Tassa eqqaalaarsinnaavarput. Nagdlunguup assut ilisarnaataasa ilagisarpaa tassa nikallujaallutik unammineq. Tornaa sikkarnissaa kingulleq tungaanut assut sukataartarput taanna aamma kingullermi takuinnarparput målinik amerlasuunik kinguaraluarlutik, assorunnermikkut unammineq ajugaavaat målimik ataatsimik. Aajuku makitsinermi GSS arsamik aallartitseqqaartussatut inississimapput. Saassussinermilu takusinnaavugut Kaali Fleischer saamiatungaani silataani sinaani Pele Lynge qeqqani Inuujuk Ostermann Søholm. Talerpiata tungaani Nuka Pilu Heilmann, talerpiata tungaani Lars Ole Lyberth, qeqqanilu Kuutak K. Olsen, titarnermi aallarteqqaassasut. Målimi Isak Olsen aallartittussaasut aajuna isereersimavoq, taavalu Nagdlunguami ukua aqqoriarikkagut qeqqani assersuisussat aallartipput. Aamma saassussinermi uani unammersuarnerni siullermi unamminermi pingaarutilik Vitalius Lennert talerpiata tungaani assersuinermi inisseqqavoq. Taannalu aamma GSS-ermiut tassa kontraktinnaveersaagassaat. Taamaappoq. Uani aamma maluginiagassat ilagivaat Lars Ole Lyberth illuatungaani talerperlermi aallartippoq. Aamma taanna isumaqatigiissutit ilagisinnaavaat Lars Møller immaqa nammineq siulliulluni parerusussimasinnaavaa. GSS periarfissarsiorput. 3 meter kast. Tassa sukkasuut arsalerillaqqissut silataani aallarteqqaappaat GSS-ermiut. Kaali Fleischer aamma uani artorneqartuannginnini atorluarlugu. Kaali Fleischer, Kaali! Aana aamma takorlupparput unammineq aallartinnerani isumaqaleriaannaasoq Isak Lyberth qanoq aallartilluartiginersoq. Isak Olsen. Isak Olsen, aap. Tassa tassani aatsaannguaq takuarput bakkimi assersuisup Nagdlunguami. Anguteriaq Johansen Grønvoldip Kaali attortariaqassavaa sassartorlu. Unitsinniassagunarpoq Kaali sukkasoorujussuugami. Taamaappoq. Nå, arsaq. Aap, nikuiseqqaalaariarlugit. Ammaaniut suna atussanera takulaassavarput uani. Cornerit eqqissalaarpai aamma ilimanarpoq unammineq sakkortussasoq nukitigut unammersuassagunarput. Titarnerup killingani malunnarput. Salloqittarluavillugu Kaali. Ja. Kaali aappassaanik Fleischer. Isertitsivoq. GSS maqaartittu aappassaanik isertitsivoq Kaali Fleischer. Kaali! Qerleqatikuminut sukataavissorniarpasippoq. Taamaappoq. Kingullermik takusarput aamma aana Nagdlunguup saassusseriaasissaq, Milan Olsen talerpiata tungaanut 40 minutteriarlugu overgangertissavaat taava streg marlunngortillugu. GSS-ermiut Inuujuk sassasitsinngaatsiarlugu assersuipput, ja. Kisianni taava titarnerup killinga soorlu assersuutigalugu Knud Clausen skiftimut aammalu Milan Olsenimut inissaqarluarsinnaavoq, kisianni taanna naatsorsuutigereersimassavaat. Takutaana. Taanna allaarsimavoq, dommeri naliliivoq. Isikkaminik attortuarami Milanip. Nuka Pilu Heilmann, Inuujuk Ostermann Søholm, Kaali Fleischerilu. Periarfissarsioqqilerput, rundgang. Nuka Pilu Heilmann ilummut appakaakkaluarpoq, kisianni iserteriarnerani arsaq anivoq, taamaalilluni Nagdlunguaq titarnerup killingani tunniuteriaraluarpaat. Aajuna Kuutak K. Olsen ingerlaannaq. Akersuutilaarikka. Ja. Inuujuup arsaq taanna pissarsiarilluaraluarpaa kisianni. Takuarput tuiluaraatigut tigumut. Ja. Ingerlaannaq minutsini marlunni anisitaavoq. Aatsaannguaq aamma takuarput dommeri killiliussaq aamma Nuka immaqa frikastimik naleqangajassinnaagaluartoq pulareermat ingerlatiinnarpaat. Ammariaaseq sunamita atussavaat Nagdlunguarmiut amerlanerunarminni. Milan Olsen ilummut appakappoq. Kutaaneq, titarnerup killingani. Iluatsippaat aana. Ja. Tamanna kisianni Knud Clausen Skifte aamma siusikkami tunniuteriarnera. Taamaappoq. Assersuisut suli mikinngitsulluunniit aamma tunioraateqqaarnerulaarsimasuunik periarfissaq annertunerusinnaagaluarpoq. Amerlanerunarminni Karl Frederik isertippaat. Nuka Pilu Heilmann, Kaali Fleischer, sinaanut, aamma Pele Lynge. Ataatsimik ikinnerugaluartik inissaat atorluarpaat. Vitaliusip ammangaatsiaramiuk. Ja. Amerlanerugaluarlutik aajuna sillimaffiginngitsoorlugu. Taamallu annertutigisumik Pele tunineqaraangami amerlanertigilertittarpaa. Aamma ansiortuppaa. Pinnguarmiut assut kukkusaqattaarput. Aamma. Takorpipparput aasiit GSS-ikkut unamminermi aallartittuarnerusoq ingerlaannaq Nagdlunguarmiut aajuku team timeouterput. 4-0 tusaalaassavagut. Pele Lynge. Ajoraluartumik Nagdlunguarmiut qanoq oqaaseqarnersut tusaasinnaanngilagut, kisianni qularnanngilaq una aallartinnerlunnertik kukkuluttoqattaarnertik iluarsiniarlugu taamatut team timeoutertut. Aamma oqarsinnaavugut, aallarterlaat taamatut assammik arsarnermi kukkusarput. Tupinnalaarpoq ukua taama kukkuluttartigimmata. Tassa kingullermitulli aallartipput Nagdlunguakkut taamatulli unammineq siulleq aallartinnerlullutik aamma tassani 4-0-imi aamma kinguaqqaartoq eqqaamaniarpara. Taamaaleriarlutik iluarsiartorusaarlugu angunikuuaat GSS-ikkut. Qularnanngitsumik aamma taakku iluarsiassatik iluarsiniarlugit. Aamma isikkoqarpoq piumavallaartoorlutik sukkasuumik ingerlaannaq arsaq ingerlateqqaarnagu ilummut pulaniarlutik imaluunniit titarnerup killinganut tunniunniarlugu taanna misileqattaramikku kukkusutigeqattaaraat. Immaqa piumavallaarneq taanna. Aanami. Tamatumuuna Lars Møller. Suli sekundit 30 ataatsimik amerlanerugamik kisianni suli måli ataatsimik kinguaqqapput amerlanerunerminni tassa GSS ikinnerullutik ataatsimik marloraarnikuupput. Periarfissarsioqqilerput GSS-ermiut. Kaali Fleischer, Nuka Pilu Heilmann. Sinaanullu aamma Pele. Aa, tummarpaa, straffemik kinguneqassaaq. Ja, suu. Minutsit marlunni. Tassa akisussaaffik assersuisut paarisaramikku uku ingerlaannaq anisitaanermut kinguneqartittarpaat. Vitalius uani qeqqanut ikiuukkiartorpallaarami. Lars Ole Lyberth, straffespark. Aammalu isertillugu. GSS tallimaarput. GSS tallimaartillugu, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Lars Ole Lyberth. Lars Ole! Super! 5-1, minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareerput. Niels Jørgen Jensen, qeqqanut Nagdlunguami isertinneqarsimavoq. Assersueriaasertik sassasillutik suli atuutiinnarpaat. Aamma. Henrik Kreutzmann. Arsaqarnani arpakkami ilummut pulalluarluni. Aamma suli Nagdlunguup assersuisui inissisimanngitsut Kaali Fleischer ilummut appakaalluarpoq. Aamma Kaali finaali aallartinnerani assut imminut tatigaluni aallartippoq. Tassa sassatilluni assersuissagaanni tassa taakku sillimaffigisassat uani Akutaanerup atorluarpaa. Piareersimannginneranni arpajaarluni iluatsippaa. Aap, Akutaaneq uani ikinnerugamik. Ja, suli sekundit 30-ngajaat sekundinik pissarsiniarluni. Misilittagaqarnera. Ja. Malunniuppoq tassani. Dommeritalitik qullerpaat. Aana marluutipallappaat. Takuarput uani Kaalip arpalluni ingerlaannaq Kuutak ikioriartorpaa Kuutak anisitaannginniassammat. Taama kinguneqarsinnaammat. Tunniussinerit amerlajunnaarput. Takuuk taanna pissitsinniarpaat. Kisianni Isak Olsenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Isak aamma ukiorpassuit akutaaneq iligisarlugu, unammisarlugu pisarnikuugami nalunnginnamiuk immaqa sorlermut. Eqqissinaariarlutik. 6-2, minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput. Aamma una Kaali Fleischer ikioqatigiinnginnerat forsvari taakku sisamat qeqqaniittut atorluarpaa. Ja. Malunnarami soorlu illuatungaanut eqeersimaarfigineruvoq talerpiata tungaanut kisiannili saamiata tungaanut eqeersimaarfigivallaarnagu assersuineq. Taamaappoq. Måli uniorpai. Ja, Lars Ole Lyberth. Qaqutigoorpoq. Ja, taamaappoq. Målmand, ja. Suersarput. Nallunnguarmiut periarfissarsioqqilerput. Niels Jørgen Jensen anillaqqissimavoq. GSS tulallutik assersueqqilerput. Vitalius. Ungateeraq. Tassami immaqa Anguteeqqap illuatungaani friivittoq tunisimasinnaagaluarpaa aamma. Anguteeraq uteqqinngitsoortoq. Uani sassasikkami atorluapallappaat GSS-ermiut Kaali Fleischer. Assut aallartilluartoq uani unamminermi. Aamma unammersuarnermi assut aamma arsarluaqattaaqisoq Kaali. Uani finalemi sukataavissorniarunarpoq. Rundgang aallarteqqippaat streg marlunngortillugit. Aana naleqartinngilaat. Ja. Tassa dommerit killiliussavaat takoqqiinnarparput. Ja. Nallunnguarmiut assersuinertik sakkortuseqqilaartariaqarpaat attortarlugillu. Ilumut appakaatileraangat minutsit siulliit. Immaqa annikitsuinnarmik attortarpaat appakaatileraangata. Kaali Fleischer. Ja. Ajornavippoq ullumikkut. Nallunnguarmiut unitsisinnaanngippaat tallimassaa. GSS arfineq-pingasoqartillugu tallimassaanik isertitsivoq. Kaali! Assersuinertik arlaatigut Nallunnguarmiut aaqqiivigilaartariaqarpaat GSS-ip saamiata tungaani. Vitalius. Tamatumuuna illuatungaani Vitalius Lennert. Assut inissaqarluarnera atorluarlugu. Kisianni tassani akutaanerup marluk pingasut assersuisut pisaariarlugit tunniukkamiuk Vitalius inissaqartorujussuanngoriasaarluni. Ammaalluaqaaq assut. Ja. Saassussinerni periarfissanik pissarsilluaqattaarpoq Nallunnguarmiut kisianni assersuineruna minutsit siulliit ajornartorsiutigigaat. Suu. Ingammik una Anguteeqqap nalaa una. Tassa taanna assut saassutarivaat. Saassutarivaat. Vitalius. Kisianni Isak Olsen. Ja. Assut aallartilluarpoq. Atuarpaa uani. Ja. Aamma. Qiviaqqaarnagu ingerlaannaq iserteriaramiuk Vitalius. Lennertip Isak taamaaliorfigigaanni tamatigut Isak assertaramigit. Tassa Isak isiilluanngikkaanni. Ja. Pissorujussuarluni arlaanni iliuuseqarteqqaarlugu. Miki Aqqalu Heilmann isertissimavaa talerpiata tungaanut. Mika Ulu Heilmann. Tassani. Tuiluaraatigut. Ja. Harpiksiata immaqa nippuffigigamiuk. Kisianni tassani ila aamma Nagdlunguarmiut qanoq iliuuseqarfigisariaqaramikkit qanilliagamik minutsit siulliit attorneqartannginnerat pissutigalugu. Tassa una saamiata tungaa immaqa isumaqatigiissimasut saassutaa aana anguteraq. Suersaq. Unngivissumik. Suersarput! Periarfissanikkaluarpoq Nuka Pilu Heilmann kisianni Suersap. Uani immaqa unamminermi assiinera siulleq. Suu. Niels Jørgen Jensen isertitsinneqarsimavoq. 8-3. Minut 13 ingerlareersut. Iisaap uani atuarfippaa. Ajunngitsuararsuuvoq Iisaamut. Taamatut avataaniit isertitsereernerat. Carl Frederiksen. Torrallaavillugu soorlumi. Ja. Niui akultoqqukkai. Una håndskummik taasartagaat. GSS qulingiluaartittuun. Siullermeerluni isertitsivoq Carl Frederik Frederiksen. Carl Frederik! Aatsaannguaq taanna akutaanut iserteriaraa immaqa siusippallaalaarami aamma ingerlateqqeqqaalaarlugu suli periarfissat annertunerit takkunnissaat utaqqillugit. Aap. Minutsit marluk. Aamma minutsit marluk Kuta K. Olsen. Aamma uani pingaaruteqassaaq. Ja. Akutaaniinnaanngitsoq, saassussinermi isertitseriartarnissaa aamma uku Vitaliusikkut akisussaaffimmi annertunerusumik ajugaaniarunik tigusisariaqassagunarpoq. Ja. Kuta aappassaa anisitaavoq aamma taanna akitsoriaannaavoq tassa anisitaaqqikkuni appaluttuligaasussaavoq taamaalilluni unamminerup sinnera ilaaqqissinnaaluni. Suu. Aammalu. Lars Møller. Lars Møller isertitsivoq. Kuta GSS assersuinerani imatut, maannakkut assersuinerattut tulanngallutik pingaaruteqartorujussuugami. Aammattaarlu titarnerup killingani pingaarutilerujussuulluni. Periarfissarsioqqilerput GSS, Sten Kleist Møller aamma isertinneqarsimavoq aamma sukkalluinnartoq. Miki A. Heilmann, Carl Frederik Frederiksen, kisianni Niels Jørgen Jensenip arsaq. Tassa uani takuarput qeqqatigut saassussiniarpasinngilaq aana Miki. Ilisarnaataasa ilaat. Ja. Taakkua assut iluatseqattaarpaat underhåndskuit. Suersaq. Tom Nathanielsenip. Kisianni aamma illuatungaani ingerlaneq Lars Møller isertitseqqippoq. Lars aallartittuartuuvoq saassussinermi Nagdlunguakkunni. Uani Lars Ole pingajussaa taamatut assersuinermini kukkussutaanik akutaanerup tunisilaqqikkami. Ja. Isuanut Lars Ole aana Iisap utoqqatserfigivaa. Ja. Periarfissarsiorput suli sekundit 25. Aamma. Assut sukkasarpoq. Ja. Minutsit siulliit 16 oqarsinnaavoq GSS piumallertillu målertarput. Sten Kleist Møller. Sten Kleist! Sinaani aamma ataatsimik amerlanerunertik atorluarlugu. Anguteeraq Johansen Grønvold. Anguteeraq Johansen Grønvold. Anguteeraq Johansen! Kuta K. Olsen immaqa anisitaareernerat kingorna maannakkut Albert Alaufesen Lyberth. Titarnerup killingani isertinneqarpoq. Aap, Kuta sipaalaarpaat. Ja. Pele Lynge. Sakkukitsuararsuarmik. Ja. Målmandip niaqua qulaatilaarlugu assut teknikkikkut aana takuarput. Sakkukitsuaraannguamik ammoorniartuusaariarlugu. Pingajussaaleerluni isertitsivoq Pele Lynge. Pele! Tassuma tungaani Nagdlunguarmiut assersuinertik. Assersuiffimmi talerpiata tungaani GSS saassussinerata saamiata tungaani iliuuseqartariaqarput. Isertitaat ikilinerussappata. Isumaqatigiissutigisimaariaannaavaat tassuuna immaqa saassussisarniarlutik aamma. Vitalius. Nilsson periarfissarsigaluarpoq kisianni måli napasua eqquinnarlugu. Kaali Fleischer anisimammersorpoq assut. Aallartilluarami iserteqqissajunnarsivaat qasuersaartilaariarlugu. Kisianni aamma tassani paarlattai aamma arsarluaramik GSS-ikkut. Akutaaneq. Qanorpiaq isoqarnerput uani. Naa, ikkusimmittoorajuna. Alleruinnaatigut. Neriunniartoq ajornerussanngitsoq. Ja. Iligiinni assut isumaqarpoq Akutaaneq. Qimaatigut. Ja. Aniallarpoq. Taakkunarpoq takanna. Ajorpunga qinngani. Neriunniartoq ajornerussanngitsoq Akutaaneq, qinngani aakanna ajorpasinngilaq. Maani sukasaatigiinnarpaa. Maani ikkusimmittooramiuk. Ja. Qaangeriarnermini. GSS målinik arfilinik siuaqqagaluartoq. Aana Akutaaneq isertippoq. Qujanartumik ajornerusimanngimmat. Ja. GSS målinik arfilinik siuaqqagaluartoq. Kingullermik unammineq takussagutsigu Nagdlunguaq assut akiuukkamik unammineq kingulleq aamma naatsorsuutigisinnaassavarput aamma uani akiuulluarumaartut. Taamaalilluta. Ja. Siuaqqangaatsiaraluartoq. Naatsorsuutigisinnaanngilagut, ja, tassami. Mål taamaallatigisut mesterinngornissaanut suli Nagdlunguaq periarfissaqarluarpoq. Aallarteqqipput. Mika Heilmann, Sten Kleist Møller. Målini Nagdlunguani nummer 22. Isertinneqarsimavoq Lars Rasmussen. Karl Frederik Frederiksen, Mika Heilmann. Tannu killinganut aamma ajunngivissumik tunniunneqarpoq. Alfred Alaufesen Lyberthimut. Målit assigiinngissutaasut arfineq-marlunngortippai. Ja. Alaufesen Lyberth. Alfred Alaufesen! Minutsit 18-it GSS 13-erarput, Nagdlunguaq arfinileraartut. Akutaaneq. Sukaammersimavoq. Ja. Aamma tunilluaramiuk Vitalius aallareersoq. Unitsikkuminaassereersoq. Sukkagami Akutaaneq. Aamma. Akutaaneq Kreutzmann. Akutaaneq! Rundgang. Periarfissarsioqqilerput Sten Kleist Møller, Mika Heilmann, Karl Frederik Frederiksen. Aana, tassuuna tassa. Aamma. Aqqaavittugu. Assut. Saamiata tungaatigut saassussaqattaarpoq GSS-ikkut. Aana arsaarpippaat. Aamma arsaarpippaat. Sukkaqisumik. Usaannguaq aamma Stenimut tunniuteqqillugu iserteqqippaallu. 15-7. Minutsit 20 ingerlareersut. Sioqqutilaarlugu isertitsisuuvoq Karl Frederik! Taavalu ingerlaannangajak aamma isertitsisuni Sten Kleist Møller. Sten Kleist! Nagdlunguakkut assorsuinertik uku qeqqaniittut sisamat iluatsinneq ajoqavaat aamma aana Miki arsaq. Minuutiinnarpaat Miki A. Heilmannip arsaq tulleriinnaq marluk tiguai. Sten. Arsaq. Nagdlunguaq team timeouteqqilerpoq. Tusaalaassavagut qanoq tamatumuuna oqarniarnersut. Pingajussaaluakkuli isertitsivoq Sten Kleist Møller. Sten Kleist! Qeqqani. Taami. Qeqqani aquinnassavatit. Hej. Qivi. Makku. Qivi, qivi. Naktsissiuk. Qivi, qivi. Tununniippoq Miki. Hej. Suaqqan. Forsvari aqilaartigu. Milan, akutaaneq oqaluunnerulaaritsi. Tassuunaannaq eqqassigut pulaarput. Ila? Tassani sivalaarlugu uannut uatunginnut. Ajunngilaq uatunginnut qulaannut måleriassapput taava ila. Maanga, maanga. Taamaaliorusaaginnarput. Sinaanukarniarsariinnavipput. Forsvari iluatsilaartigu kingulliit. Kunuup tigugaa Nuussaaq. Bakkimut. Aap, siuani. Aap. So. Hej. Florian, taamatut måleqqissanngillat ajornanngitsoorput. Aap, assersuinerminni Knud Clausen skifte. Bakki aappaanut ajornartorsiorfimminnut inissippaat. Taamaalillugu matuniarsariniarpaat uani immaqa måli qulit sinnerlugit tassani tungaani GSS-ip isertinnikuuai uani immikkoortumi siullermi. 16-ereernikuupput tamangajammik taakani saassussarfimmi saamiata tungaani. Tassa allaannginnami taanna isumaqatigiissutigisimarpasikkaat tassuuna tungaatigut ammaariaatsit atorniarlugit. Ja. Takussavarput qanoq iluaqutigitissaneraa. Ja. Kunuup taakunga pillugu. Aamma uani assut Milanip tunineqarnissani amigaatigerpaluppaa tassami iluamik suli titarnerup killinganiittut atorluartakkatik unamminerni siuliini suli atorluanngivippaat uani unamminermi. Kisianni aamma arsaq ileqqiinnarpaat. Oj, Iisaap sapagikkamiuk. Uani aamma takugatsigu Mikip femmitsimik assersuivoq sassaqqalluni, kisianni ilummut pulajartormat Miki ingerlaannaq uterpoq ilani ikioriartorlugit. Tassa aamma taanna isumaqaqqisut ilaat. Sassasiinnarnani. Ja. Ingammik taamatut måleriarniarnani pularpasikkami. Aap. Måleriarsimasuuneq immaqa ajussanngikkaluarpoq kisianni måleriarniarpasinnani pulajartorami. Uani takussavarput Kunuup taakani tungaani. Illuatungaanut nuuginnarpaat. Ja. Tamatumuuna iluatsillugu talerpiata tungaani 17-7 målinik nikingassutaasut finalemi qulinngorput. GSS 17-eqartillugu unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Nuka Pilu Heilmann. Nuka Pilu! Assa Akutaanerup ammoorniartuusariarlugu qummut. Paffigeqqissaartariaqarpoq taama isertitseriaaseqassagaanni aajuna. Iisaaq ammoorteriarlugu. Suiallakkunarpoq. Taamaappoq. Immaqa pujuinnaq. Ja. Kisianni tassa maannakkut minut 22 sekundit 14 unammereerneranni GSS måli qulingiluat siuaqqaneranni Nagdlunguup assersuinermi suli iluatsitsinnginnera peqqutaanerpaavoq. Unamminerup sinnerani tassa assersuinertik iluatsinniartariaqarpaat aamma aatsaannguaq team timeoutimik tassa taanna eqqaavaat. Kuta K. Olsen iseqqissimavoq. Miki A. Heilmann. Uani takussavarput sorlermut saassusseriaaseqassanersut. Aana ingerlaannaq Kunuutip ulitsippaa. Ja. Aamma. Kisianni taava illuatungaa massakkut ammatallannera Nukap atorluarpaa tulleriinnik marluk isertitsilluni. GSS 18-eqartillugu aappassaalik isertitsivoq Nuka Pilu! Målimiittut suli aamma Nagdlunguami aallertinnginnamik suli assiginnginnamik iluamik. Aap. Lars Ole utoqqatserpiaa, silluarpiinngitsuugaa Iisaap. Periarfissaarujussuaq Lars Møllerip atorluanngitsoorpaa. Aana Kunuup atuartippaa. Ja. Sten Kleist Møller. Kuutaap una ammaalluarpaa taamaakkaluartoq Suersaq. Uani. Kuutak anisitaaqqippoq Steniuna. Steniuna. Ja. Aana. GSS-imillu minutsini marlunni anisikkallarneqarpoq Sten Kleist Møller. Nallunnguarmiut atorluarsinnaassanerpaat målini nikingassutaasut maannakkut qulit annikillisinnaanissannut. Tassami aatsaannguaq taamatut minutsini marlunni amerlanerugamik ajorsarunarpaa 2-1-imik. Aap. Kisianni minutsit kingulliit uani ajornartorsiorfimminni Kunuuti inissikkamikku matugaluarpaat kisianni illuatungaanut ajornartorsiut nuuinnarpoq. Aap. Uani arsaq. Ataaqqinngajappaat. Akutaanerup tunniussagaluarpaa kisianni qutsinaarujussuaramiuk. Aamma taamatut måli amerlatigisunik GSS siuaqqanerani peqqutaaqataalluinnarpoq. Målimiittuat Isak Olsen assorsuaq aallartilluarpoq. Taama oqartarpugut. Tassa minutsit tallimat sinnilaannguarlugit. Immikkoortumi siullermi taamaallaat amigaataapput. 18-8. Pissanganallaquniarlugit. Ja. Immikkoortoq siullermi målit qulit annertungajapput ila. Ja. GSS-ermiut eqqissiviillutik una unammineq aqorujoorpaat. Suli minutsit ataaseq sinnilaarlugu GSS amerlanerupput. Eqqissiviillutillu nalunaaqutaq ingerlaterujoorpaat. Ikinnerupput. Aap. Kaalip Laasa iserteqqissimavaat. Dommerit ila nappaavoq. Ilisarnaataasa ilaat arriillisuuseriarlutik tassanngaannaq sanimut nikeqattaartarput. Tunniussinerit pingasuunerarunarpai dommerip suli. Aamma ajunngivissumik Lars Ole. Kisianni amerlattaasimasut dommerit naliliipput. Ikinnerugaluarlutik Nuka. Naa, Miki A. Heilmann sassalluni unitsippaa kontrafissagaluat. Aap. Suli sekundit 20. Aamma Isak Madsen pressingaatsiaramiuk Anguteraq Johansen Grønvold. Måli stolpia eqquinnarpaa. Una Isak, Anguteraq ammatingaatsiarpaa taanna assassunermit saamiata tungaaniittoq. Imaassinnaasoq Isak oqarfigisimagaa taanna måleriartassasoq. Ja. Ikinnerunerminni. Tamakkerput GSS-ermiut aamma Kaali Fleischer isertitseqqippoq. Arfinilissaa. GSS pinnaatillugu arfinilissaanik isertitsivoq Kaali! Nallunnguarmiut assersuinerat immikkoortumi siullermi. Aamma soorlu. Pissereersoq. Kinguneqartitsagunartoq. Larsi uani. Ja, sanianinngaanniit pissereersoq. Attorneqarami. Dommerit eqqartorpaluppaat qanoq naleqassanersoq. Qularnanngilaq minutsit marluk kisianni imaassinnaavoq aamma annertunerusoq. Imaassinnaasoq finaliummat minutsit marluinnaasut. Ja. Aap. Ja. Takusaraannguaq Ostermann Søholm. GSS-iminngaanniit minutsini marlunni qallarneqarpoq, takusaraannguaq Ostermann Søholm. Uani takoqqissavarput aakakku takusinnaasara malillugu Pele Lynge Isak Olsenilu isumaqatigiippajaarpasipput taanna ammarniarlugu. Lars Møller måleriartikkusunnginnerua kisianni, ja, Leo Pedersen isersimasoq. Taanna måleriartikkusunnerua. Tassa målmandi taakku aalajangerajuttarpai ikinnerunermi. Aana ammaqquppaat. Aammalumi. Stopperi marluk takuarput. Isak. Aamma taamaattumik immaqa Nagdlunguarmiut nalilersorsinnaavaat, taakkunngaassavarput imaluunniit qanoq. Aap. Avannaa aportaavoq. Fleischer aportaavoq. 19-8. Minutsit pingasuujunnaarput immikkoortut siullermi. Assut sukkavoq immikkoortut siulleq. Suu. Akutaanaq Kreutzmann. Akisussaatsigua. Ja. Aamma uani assigiinngissutaasa ilagilluinnarpaat. Taamak siuaqqatiginerminni kingullermik ilaanikuunngitsut. Kaali Fleischer kingullermik ilaanikuunngilaq, massakkut arfinileraareerpoq. Taamatuttaaq Nuka Mikilu qatanngutigiit aamma taakku ilaanikuunngillat. Taamatuttaaq Isak Olsen aamma kingullermik isertinneqarnikuunngilaq. Massakkut taakku akisussaaffimmik tigusingaatsiarput. Aamma unamminermi taama siuaqqatiginerani qularnanngitsumik pisooqataalluni. Aamma Philip. Målimiittumut uminarunartorujussuarmik qulaatilaalaannguarlugu. Tassani aamma assersuisut eqqartoqqilaartussaassavaat. Qanoq taakani assersueriaasissaq. Isak Olsen. Isak Olsen. Milan Olsen ilummut qummut pissittoq. Qummut pisseqatigigamiuk Milanip iseeqqaarluanngitsooramiuk. 20-9. Minutsi ataaseq sekundillu 20 suliamiaataapput. Eqqartortariaqassavaa Isak qanoq måleriarfiginiassanerlugu. 3 meter kast. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Isumaqatigiissutigisimasuat. Torrattaavillu. Pele Lynge. Uani takussavarput. Ja. Aana. Assersuisut sinnassariarlugit tusasoq. Uliu aatsaat isermat. Atorluaqattaarpat. Aap. Eqqartorluarsimavaa GSS-ermiut taamatut titarnerup killiani marlunngoraangata. Aana ammarluarpippaat. Ja. Tassa Iisaap ilimagivara ilani oqarfigisimassagai tassuuna måleriartussasut. Ja. Nagdlunguaq. 21-9, suli sekundit 15-it, målit nikingassutaasut 13-inngortinnissaanut muminnermi. Mumipput, minut 30 ingerlapput, GSS immikkoortut siullermi arsorluaqisut 21-raallutik siuaqqapput, Nagdlunguarmiut qulingiluaqqallutik. Uani muminnermi Nagdlunguarmiut eqqartugassaqarpasivipput taanna. Qularnanngilaq pissanganarpoq qanoq immikkoortup aappaa ingerlajumaarnersoq. Immikkoortup aappaalu aallartileraappat maanngaanniit aallakaatitsinerput Inussivimmiit nangeqqissavarput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga.